Guys, lapit na lang ta sa bukid sang baloy. Lapit na lang ta ah. Ara na makita ko na Nami no. Wow! Pataas pa naman! Saka sa gitna! By the way, JT, na-notice ko lang ha. Nga akong may gakatabo sa aton, ginakaptan mo ng kulintas mo. Yes, girl. Paki-explain. Ini? Amo ni nga ako nga dumanan sa akong iloy. I feel secured as long as ari mi sa akon. Wait, guys. I think I've heard something. Ara naman tayo sa imagination mo, Carlo. Oo, guys. Do may gahibi nga bata. Pero, where? Though, Ato? Nay, maluwi ka. Hindi ako mabayai. madali lang ako, Nelly, anak. Mangita lang ako sa ngaton kalano. Nay, hindi pwede ko put na ihaw. Malayo ang akon kalatuan, Nelly. Kag nakahibalo ako nga kapuyon ka lang. Nay, bisan wala kita sa may makaon. Kunupod kita, Nay. Mabalik ako dayon. Makasalig ka, Nelly. Balikan ta ka. Nanay, ikaw ang kinahanglan ko. Kag hindi ang pesanan nga butang. Nanay! Nelly, anak, patawaran ako. Nanay! Angelina! Sundan tang ilisang bata! Alert! Pantayan ng bata. Sige, kami na babantay sa sulta. Hello, baby. Taron pa. Ano imo name? Ano? Siling. Manaog ka eh. Ang buot niya silingon. No. Anong imo ngalan? Ako si Nelly. Pagka mo? Tawga ko nga Manong Carlo sa aga. Ha? Carla sa gabi. Apa, lalaki ikaw. Kagang manang para lang sa babae. Hindi bala? Ay, judgmental. Ito yung freedom. Liyong palayo sa ako na bata ka na pa! Basi ko na, pababra ko siya, ha? Di kaging gulpi mo manin mo yung bata. Di kundi, naburjakan ka. Ako galit si JD. Dali na diya ta kay Mampang ta. Nakahibalo bala ka mo ko sa diin mapadulong ang akon nga nanay. Di lang ko sure, ha? Pero feeling ko, mabakal siya sa inyo foodies. Ano ina siya? Ang buot niya silingon. Pagkaon, Nelly. Mugani, hindi ka magabala ka kay dugay. Aral si nanay mo. Ang gali. Pagka matulog, naanad naman ako kaysa hanon kaginabayaan ni nanay. Isinupon mo kung maglakat si nanay mo, hay? Ako lang Wala ako sang... Wala naman ako tatay. Wala kami sang paryente. Ha? Paano? Manang, labsag pa lang ako sa nangindulaan ng akon amay. Tanawong niya, wala ko makitaan. Wala man ako sang bisan ano nga handumanan. Ang saysay sang akon tatay, hinaling nagpang nakat. Nanay, pag wala na siya makapuli pa. Pag wala makahangob si nanay kung nanong natabo sa iya. So paano ikaw makakaon? Sa mga puno kadamo sa mga bunga na pwede mo makaon. Ay, bongga. Panaog! Healthy living, sis! Di, paano kung madisgas siya? Ikaw, Bi? Mahulog ka ba sa puno? Nagasalig ako nga hindi ina pag-inubot sa makaako na matabo sa akon. Sa baylo nga asta, kung
Subong mapagsik gihapon ako. Kagdako ang akon paglaom sa kada pag-antos sang tawo. Mayara gid nga kalipay kag na ang mga tinaga ang ginapahanumdum sa ako ni nanay. Patawaran ako. Habang wala na ako sa iban pa na madumduman. Nahibaluan ko nga hindi matarong ang akon pag-aubraon. Apang hindi ko sarang na makita na nag-aantos kang wala sang may makaon ng ako na bata. Ano ang akon pagabuhaton? Wala ako singbana na magabulig para buhion ang ako na bata. Lapsag pa lang si Nelly. Sang kamigin bayaan sang iya amay. Tagtubtob subong. Wala ako nakaibalo sa kundiin siya kung ano ang natabo sa iya. Luyag ko man kung tani mangita obra bisan ulipon sa sulod balay. Apang wala may nagabaton sa akon. Halos tanan nga nagasugata sa akon. Kinalikawan ako tungod sa nga akon itsura. Sino man abi, ang takos nga magabaton sa tinuga nga pareha sa akon. Isa ka pigado nga wala sang kaalam. Apang, ang pagpalangga sang iloy sa iya bata, wala sang katupong. Gani tanan, timuon ko para sa akon pinalangga na si Nelly. Angelina! Sa diin na si Camina! Oh my! Camina! No! Makawat! Uligin ninyo ako! Dakpan ninyo siya! Sa di ka makadto, malagyo ka. Wala ka sa uya, dapat sa imo sa prisuhan. Aloy ka mo! Apang nahimo ko lang ito bangod kinagutom nga akong bata! Butigod, daan na ina nga alibay. Amo lang ina-permi ang generason sa pareho mo. Pero matuod din na! Di! Makawat na! Wala na huyang klase nga babae! Wala ako naghimo-himo lang sang istorya! Wala na huyang klase nga babae! Dito ka esplikar sa sulod sa prisuhan. Aloy ka mo! Apang nahimo ko lang ito bangod kinagutom nga akong bata! Maloy ka mo sa akon! Dira ka nagakadapat, makawat ka. Hindi ka dakagwa kung wala ka inog piyansa sa kaugalingon mo. Roberto! Maloy siya ito! Kinahanglan nga mabalaan ni JD ka, Carlo! Maluoy ka mo sa akon. Kinahulat ako sa nga ako na bata. Nelly! Bata ko!
Masubo matuod ang dili angayan. Provincial jail ang amon ginsudlan. Pader nagalibor sa kilid magtimbang. Rehas nga salsalon ng amon puwerta. Ang ginunaan sang amon pagpreso, mayara pa mo no pamatay sang tao. Mayara holda per kamatan sa bangko. May arangas magler kontra sang gobyerno. Mga amigo ngayara sa duwa, hindi gid maghimo sang mortal nga sala. Kami amoniya ngayari sa kuta, matugay nga tinuig wala makagawa. Masubo matuod ang dili angayan. JD, Carlo, si Camina na priso. Napriso siya kay nangawat siya sa ginugkaon nila ni Nelly. What? This is not happening. Yes, Carlo. Anneli has the right to know. I cannot. Naluoy kita ko sa bata. Kadamo na sa ilan agyan para dugangan ta pa. So ano? Pabayaan ta na lang? Look, guys! Bisan sino nga mata, mangitagi na sa ngila, iloy! Second may sugay, kinili ko may utok mo. And why me? Please stop. Hindi na yung oras para maginamo kita. We need to think a better solution. Kakakita ko gidang ako nga self kay Nelly. Sa pagkabata pa sa iya. Wala pa gani siya mo sa kalibutan, no? Kag amo pa ning gakatampo sa iya. Makaluluoy gid siya katama. Ako nang bahala, ah. Nay, ikaw na, Nay. Ako ni Nelly, si Manang mo JD. Wala pa si nanay mo. Thank you. Kasubong, matulog ka, Nay, guro. Hindi ko katulog nga wala si nanay ko. Hindi ka magkabalaka kay magkakanta ako para makatulog ka. Sige, Manang JD. Wala diri, di mo nanay, patutinda, bakal papay, ilili, tuluganay. Mata ka na, ikaw na, na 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 na.
mo ako, anay. Tunog, anay, walang tiring. Di mo nanay, kadto tindang, bakal patay. Tunog, Ay, salamat, Kit. Nakatulog na siya. Hi guys. Ano na lang ni Brown tahay? Wala man kita di kwarta para nagpiansa kay Kamina. I guess, there's a way, guys. That's it, JD. Ang kalintas mo. But, are you sure? Di ba may sentimental value ina sa imo? Yes, may sentimental value ini sa akon, pero mas importante nga makabulig kita sa aton isig kapariho. And I can always feel my mother's love with or without this necklace. Josera! Proud of you, girl. Beauty with a purpose, kagkit. Sige na, Ap. Piansahan ta na si Kamina. Sige!